Mati ang, anjiang, mati ang. Payah-payah mak den gadang den nang mak. Ha, main itu, main iko dang banyak. Ha. Lawan-lawan den. Mati ang, mati ang, mati den nah. Marah mah. Ha. Ha, si anak dah. Hai, dah, dah. Anjiang. Hai, dah, dah. Ha, sama ni dah. Tak tahu. Mati ang, mati. Eh, si Ayu boleh ah. Ah, sulang. Wah, ang wo balik. Sampik anam ya surang ah. Ko lah sampik di game ko, sampik manyampik lo. Main ado. Ang tanyo-tanyo lah den. Sibuk dang ah. Ado ang lai. Sport dah. Oh, sport je dah eh. Itulah. Oh, dah lah, Bob. Sport. Dah lai. Eh, kacau. Susah mah. Ah, ado sport den ang mah. Ah, ado hiduik tu lah. Ado hiduik tu lah. Dari hiduik nak tahu den nah. Dah lai. Indak sport ah. Ai, paket lah. Lai, lai, lai. Ah, nak modal. Ai. Kau tolong ni nah. Masuak lah, lai. Tu ada ni hiduik an tu. Dah. Tolong ah. Eh, masuak lah ya. Mangang ko. Baru mangang mah. Masuak gigi angkang ko. Ni deh. Makan ko. Ah, yang lai. Kau. Habis lah, saya nak. Buat ko. Main lah, try ko. Try lah. Asik deh. Apa isi aku? Main nak ke try tu. Pakai tu lah. Main lah. Tantu lah noh, apa isi ah? Kata sandi ko. Sandi alo ko. Sandi ko ah. Oke. Ah. Apa isi ah? Tak lah, tak suka. Ni jadi apa yang ni? Ya, betul. HP den tu nah. Pinjam den tu. HP den ko. Apa isi ah? Alah, alah. Pai amak den kali lah. Rancang sudah ngamuk lau ah. Pai den ko. Pesan dia. Iko ada ngah. Puh. Ha. Dah tu. Ha. Udah nah, stek. Login, hai. Dia habis lah paket ni, nah. Iya. Dia dapat SMS lah. Buat detail. Ah, sudah, udah, spot lah. Modal ni hiduik yang mah. Ha. Eh, main duit dah. Ayo, main nang lah. Eh, mati nang ah. Eh, mati nang ah. Main manyamak ah. Aku nak sambung iko ah. Deh. Sambungkan ada ah. Tu ah, makasih yo. Ah, itu bayar tu ah. Aneh bayar dah. Itu, itu, tu. Aneh bayar. Iko ah. Kau ada bayar? Iyo kau. Bayar. Siang. Leceh ya. Sabarlah. Ado bunuah bajau ko lah. Kan spesial tu. Capek lah, mah. Capek lah tunggu ko ah. Atau tu, oh, lah. Eh, capek lah tunggu parak alai ya. Masih banyak. Alah, catat. Tak tahu ah. Catat. Ah, catat, catat. Surang lah. Ha, lah ko. Catat lah. Ah, baraja ni pasik dah nah. Lah, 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 pasik iyo dah. Pamain tari ah. Woi, Pito. Woi. Ah, mak, mak. Lah, mapa? Anak ka ujian bisuak. Nyo apa dah tadi? Nak ka ujian ang bisuak ko lah. Lah, apa? Lah, mapa, mapa main game, main game. Cita-cita lah jadi profesor kompor bocor. Manggo. Iya. Iya, mapa. Aden anak den 1000 ciek ko yo ndak baguno nyo. Iya, itu apa, Mak? Mapa, mapa, mak, mapa, mak. Mapa, leh. Iya, Mak. Ah, main-main game juo, leh. Iya, Mak. Oh. Mapa, leh. Mak. Bia mak main ah. Ah, pulang. Pulang ah, gaya. Mak ni kurang dah berak ah. Pulang ai. Ang ikan memang apa tu? Iko ka ma ko baca duit ko? Ya, baca duit. Bagus, ya. Agak, Mak. Yo. Mati jangan, jangan kali lah, Allah. Jangan, jangan. Ambiak ah. Eh, buku dia tu dia nah. Sikit, sikit lah. Ah, aku masak. Sikit lah. Duduk lantau. Deh, hati-hati dulu nyo. Asam tu, mak. Ikhlas pajang dia. Campak lah, deh. Bilang ni, deh. Oi, tu. Aku amak kaluan. Ang den suruah mapak ang deh. Baku. Pakai sandi lu main ni ko. Mapak. Pi cita-cita ka jadi profesor kompor bocor. Ko indak ado. Ndak mapak-apa doh. Heboh deh neko, heboh deh neko. Indak, Mak. Apo ang ko? Namo amak, Mak, ah? Iko ndak buku den ko doh, Mak. Buku amak ko, Mak. Eh? Bah, amak kurang aja, amak jadi urang gaek ni nah. Iyo. Ah, amak apo ni lah? Buku-buku diari amak samo si Lonser. Eh, amak apo itu lah? Ndak sangajo doh. Tunggu lu. Tunggu lu. Eh, amak ambiak nu. Apo? Amak ambiak nu, buang. Caliak ang. Eh, jan eh, Mak. Ah. Mau mengaku, Mak. Ku buka ang baco sado, ang baco, ang baco, awas dak ang baco. Cewek den, Mak. Ang baco, ang baco, ang baco. Ang tulis, ang tulis. Cewek den, Mak. Ang tulis. Cewek den, Mak. Ko buku-buku, buku diari amak jo Pak Lonser ang caliak-caliak lo. Surek cinta amak. Komsel kirim SMS. Ciri khas baun amak kecek Pak Lonser ah. Sabana eh. Ha, atom karbon kecek. Apo itu lai? Atom karbon tu amak. Atom karbon tu kecek memiliki bom, bom, kecek amak. Itu oto-oto. Oto-oto tu. Ngeng, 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 gitu. Oto-oto tu. Iyo. Bum, bum, bum. Kalau ndak balap, ngeng. Nah, macam itu bunyi. Mak tamat tahun bara? Amak tamat SD. SD amak eh. Agak lo mak kiro eh. Iyo, Pak. Be. Kawan-kawan yang telah mensubscribe channel kami dan mendukung channel kami, terima kasih sudah supportnya selama ko. Kalau Inyo lah. Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada kawan-kawan yang telah menyemprot. Kasih bana. Semprot. Pacik ambo yang support. Ah, itulah kecek den, kecek den. Wah, aduh, kalau salah, jangan kami. Cuman, mohon maaf lahir batin. Tadi, maaf. Ah, pitih 1000 tali. Jangan lupa like dan subscribe-nya di bawah ini ya, teman-teman.